Machinisti, dai, machinisti. Ma dopo che ti dico che provo là, almeno se riesco a Avere la possibilità di avere... Bastaria che ti potessi un attimino. Se potessi darmi una mano al culo, ma non so. Guarda, scusi, tutto quanto la colonna. Perché no, qua, una roba così, là, là, là. Andiamo, possiamo? È troppo basso la bocca. No, la va un po' di niente. Fa impressione che una bandiera. Sì, no, lo dico. No, non è per darti qua. Basta, ma da via tutto lì. Sta arrivando!